Pembuatan mesin roasting Gollet 15 kg. Di sini Anda dapat melihat bagaimana proses pembuatan mesin roasting yang profesional. Dari besi lonjoran kita rancang sedemikian rupa sehingga menjadi rancangan yang estetik untuk rangka mesin roasting. Proses pelubangan untuk sirkulasi desai dari mesin yang akan menjikan tampilan lebih elegan. Kami potong dengan presisi sehingga hasil mesin sesuai dengan pola desain yang diinginkan. Untuk informasi dan pemesanan silahkan hubungi Ceskapi di nomor 081285840001.